Ҫил-тӑман хӳсе лартнӑ ҫулсене тин тасатма тытӑннӑ. Элӗк тата Етӗрне тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем асфальт вырӑнне пӑрлак ҫул пулнипе аптӑранӑ. Ҫак кунсенче транспорт министрӗ Михаил Резников Элӗкре тӑватӑ район ертӳҫисене пуҫтарса канашлу ирттерчӗ. Унта йывӑрлӑхран тухмалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Питӗ хӑрушӑ ҫулсам пирӗн Элӗк районӗнчи пек япӑх ҫул ҫук. Ниҫта та Муркашскинче те лайӑх, Вурнарскинче те таҫта та ҫӳретӗп. Элӗк районне халӗ машинӑпа ҫӑмӑллӑнах ҫитме пулать пулсан, эрне каялла ку ҫула водительсем аякран иртсе кайма тӑрӑшнӑ. Ҫынсен сӑмахӗпе хирӗҫ пыракан автомобильсем пӗр-пӗринчен аран иртсе кайнӑ. Тӑватӑ йӗрлӗ ҫул хӗсӗкленсех ларнӑ. Ҫакӑн пек лару-тӑру Етӗрне тӑрӑхӗнче те пулнӑ. Пӗлтӗр ҫулсене «Меридиан» подряд организаци тасатса тӑнӑ. Пӗрлешӳ таврари тӑватӑ района пӑхса тӑнӑ. Контракт вӑхӑчӗ раштав уйӑхӗн вӑтӑр пӗрремӗшӗнче тухнӑ. Халӗ ҫулсемшӗн урӑх компани яваплӑ. Пирӗн районта «Мизон» фирма ӗҫлемелле пулнӑ пулсассӑн тӳрех каламалла, вӗсем хӑйсен ӗҫне вӑрахах пуҫлаймарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах яка ҫулсене ӗнтӗ эпир сиктӗртмелле формӑллӑ ӗнтӗ паян та вӗсем пӳрӗмӗн ҫӳреймеҫҫӗ вӑл машинӑсем, техникӑсем калас пулать. Чувашупрдор тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн компани тулли мар сведенисем тӑратнине тупса палӑртнӑ. Ӗҫлемелли техникӑн шучӗ хут ҫинче кӑтартнинчен чылай сахалрах пулнӑ. Юр ирӗлтермелли хутӑш та ҫителӗклӗ хатӗрлемен. Ҫавӑнпа хӳсе лартнӑ ҫулсене вӑхӑтра тасатайман. Хӑрушӑрах. Хӑрушӑрах. Вара мӗнле ҫӳреттеретӗр? Васкамасӑр, кӑпаланмасӑр. Япӑх. Машина пӑрса ярать кутне. Как-то ҫӳреме пулать, но хӑвӑрт каймасть. Ҫулсене хӑҫантан пӑрахӑҫланӑ тасатма? Вот кӑҫалтан, кӑҫалтан пач та тасатма пӑрахрӗҫ. Ытти ҫулсан ҫавӑн пек япӑх ҫулсем пулман. Кӑҫал питӗ хавасах тасатаҫҫӗ. Хальхи подряд организацийӗ хӑйне айӑплӑ тесе шутламасть. Таса мар ҫулсем малтанхи организацинчен юлнӑ теҫҫӗ. Транспорт министрӗ Михаил Резников темиҫе районта пулса курчӗ, ҫулсем ҫинчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсене пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва асӑрхасах тӑма хушрӗ. Ҫулсемпе шкул тата рейс автобусӗсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫынсем хӑрушсӑрлӑхӗ пӗрремӗш вырӑнта пулмалла терӗ. Чувашупрдор пӗрлешӗве вара черетлӗ тӗрӗслев ирттерме ыйтрӗ. Ҫакӑн пек пӑрлак вырӑнсем машинӑсем валли самай йывӑрлӑх кӳреҫҫӗ. Подрядчиксем ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме, хӳсе лартнӑ ҫулсене тасатма шантараҫҫӗ. Водительсене тимлӗрех ҫул ҫинче пулма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.